Wel, croeso nôl I gystadleuaeth y Trinwyr Ifanc, y Young Handlers, a Thomas Bwlch sydd yma da fi'n gwmni ar gyfer hon. A Thomas, ni'n joio mas draw mae'r ddau yn ni? Joio nawr ydi. Odi, mae'n neis iawn I weld ti yma, wrth gwrs, yn Llanelwedd unwaith to, ond mae yn ddydd llun wrth gwrs. Dyle ti fod yn ysgol heddi? Dyle well cael day off heddi. Siwt wangles di day off te? Gofyn I teachers a gweud bod y ffilm yma rhai teachers mae heddi rhywle. O, mae rhai o'r yma. Ydi, sa'n gwybod le ma nhw. A unwaith wedys ti bod ti'n mynd I fod yn ffilmo ac yn cyfrannu i'r ddarllediad Esbyrrec o popeth yn iawn? Oedd popeth yn gwrdd. Good boy, falch o glywed. Wel, wy'n falch bod nhw wedi gadael ti ddod ato ni. A tithen edrych mor smart yn dy siaced newydd. A'r dei fendigedig mae. Tei dy cydrian yn dy fe? Ie, wir. Smart ofnadw. A wedi polisio shoes fel wedys ti? Ie. Wel, special. A gweud y gwir, ti'n dangos fi lan achos ta'n I gwisgo tei heddi. Mae'n gwisgo tei fori, ond dim heddi. Fi'n tei da fi fori nawr. Ti'n rhyw hwyr fori? Ie, fi'n gwybod le fi'n gwisgo'n heddi. Pam sy'n ti'n ffono fi weid e? O, ie. Ond y Trinwyr Ifanc nawr, Erfil Edwards wedi bod yn beirniadu, a mae fe siŵr fod yn agosau at deud benderfyniad. 4 sydd da ni yma yn cystadlu ac yn arwen y blaen 1-1-6. Mae Gwenith A. Williams o Sir Ddimbych. Mae hi wedi gwneud jobyn arbennig o chwarae teg yn dangos yr anifel. Mae da ni Mared wedyn Davies, Mared Hughes mae'n ddrwg da fi. Mared Alaw Hughes o Sir Fôn. Rhif 1-1-7. Wedyn rhif 1-1-8 yw Hannah Rhianedd Davies o Sir Gyfyrddin. A wedyn yr unig fachgen, yr unig grwt yn y dosbarth yma yn y pen pella wrth I feddwl rownd y cornel yn fynco yw Deio Clwyd Williams, mae'n ddrwg da fi. Ac mae hefyd wedi gwneud gwaith arbennig. A fe nid I gweud celwydd wrtho ti, dim Deio yw e. Gwion Jones ychan yw e. Gwion, o ie. O Sir Gar. A rhaid fi gael yn ffeithiau'n gywir am bwysig, Thomas. Odi. Ac maen nhw'n cerdded nawr falle am y trola, Thomas. Be fydda nhw'n neud nawr yn yr munudau ola yma fel hyn? Be fydd y dasgu nhw? Yn leino lan, fi'n credu fyna bydd y judge yn gweud mas pwy bydd wedi ennill wedyn, gyntail trydydd a pedwerydd. A mae rhaid I nhw fod ar dop I gêm, mae rhaid nhw fod canolbwyntio fan nawr yn ser Trinwyr Ifanc yma? Odi, yn y part diwetha yma, os. Cos mae Erfil Edwards penbryniau, welon ni lun ohono fe fyna, mae'n feirniad profiadol, ond yn fwy na dim, mae'n arddangoswr profiadol y dwed. Wedi bod yn arddangos mae'r troion, a wedi cael llwyddiant yma fyd. Odi. Felly, ai dyna'r nod I ti, Thomas? Rhyw ddiwrnod I fi ddod yma I gystadlu? Ie, gobeithio no. Ie, gobeithio. Neu'r sioe fawr fi di? Pa un? Fi'n credu wyntio fe, falle, fan hyn. Efe? Ie, falle. Chos oedd dati heffer pan o'n I gyda chi'n ffilmo Cym Glad, oedd heffer las neis da ti, dwi'n Oedd. Beth yw hanes honno ar byd hyn? Mae'n gwrdd. Mae wedi tyfu bach awr. Cyn ni gadw I mlaen fel buwch neu? Odi, ni'n haf nesaf nawr byddwn ni'n rhoi tarw iddi. A, reit. A pwy darw rewch chi ar hwnna? Fi credu Charlie I ddechrau. O, neis iawn. Ie. Mae'n heffer neis fydd hi'n buwch smart hwnna. Bydd. Ond nôl â ni at y cystadlu, mae'r foment fawr yn agosau. Lle wyt ti'n meddwl mae'r garden goch yn mynd? Pwy wyt ti'n meddwl sydd wedi gwneud y jobyn ore? 1-1-7 neu'r aner goch gofwnco fi'n credu. Wel, 1-1-7 yw Mared Alaw Hughes o Sir Fôn. A Thomas, I ni wedi siarad sawl gwaith, wrth gwrs, wyt ti'n ysgol uwchradd Abereiro nawr, a fi mwyn gofyn I ti os oes girlfriend y ti yn yr ysgol na? Ie. Os rhywun da ti ar hyn o bryd? Na, dim ar hyn o bryd. Neb ar hyn o bryd? Na, neb, na. A wedys ti wrthau o blaen yn dod ar y radio, siwt fath o gariad o ti chwilio? Ie. Sef? Rhywun sy'n ffarmo a gallu cwca sy'n gallu gwneud y job hyn. Wel, wyt ti wedi gweld rhywbeth ti'n ffansio fan hyn? Na. O. Na. Ond yw, falle fydde ti'n gweud bod ti wedi, ond na, dim heddi te. Na, dim heddi, na. O, coia, mae sawl un yn gallu ffarmo fan hyn, heddi, cofio? A gallu gwneud good job. Ie. O, da iawn, ychan. Ond 1-1-7 sydd yn y blaen ar hyn o bryd. Mared Alaw Hughes o Sir Fôn. Ac yn ail safle mae Gwenith A. Williams o Sir Ddimbych. Mae Gwion da ni wedyn ar y pen pella, rhif 1-1-9. Ond pwy sy'n ni fyna hi? Dyna'r cwestiwn. Ie. Maen nhw'n gwneud gwaith da, yndyn nhw'n Odi, gwaith arbennig gyda'r 4 yn nhw I gweud y gwir. Dangos nhw'n dda, yndyn nhw. Odi. A dyna ni'r penderfyniad wedi I wneud. Mared wedi mynd â hi. Wel, o'n i'n meddwl taw hi, ele. Pam ni, Tim? Oedd e'n dangos mas, oedd e'n dangos I ffenni lan, oedd e'n edrych ar y judge bob amser. Oedd e'n cadw I sgwar, cadw I dan reolaeth.
Wedi gwneud job dda. Oeddi, job arbennig I gweud y gwir. A gweud y gwir, bron a cystal job a wyt ti wedi gwneud gyda fi yn y pwynt sylwebu, Thomas. O, sa'n credu fynd tan I. Ti wedi gwneud job un special fel arfer. Thomas, neis I weld ti ma. Good, Beth diolch. sy'n mlaen dy ti weddill y diwrnod nawr, boi? O, mae'n rôl da ffrindiau nawr gobeithio. A wedi fi cwrdd â Chris sydd yn ei bwyd. Ie, Ydw. fi'n credu bod ti'n mynd gael cyfle I flasu'r cig Ydw. mae Chris yn ei, Chris Roberts. Wel, na ti, Thomas, joia gweddill y ffair. Diolch yn fawr I fan. A mae wastad yn gret I weld ti. Diolch I ti, boi. Diolch. Dorri llawen. Ie, a chi the. Good boy.